Rokaya. Bener-bener tega lu. Mendadak gitu cara mutusin. Gue juga tarti, bahkan gue tuh orang jelek. Hidup numpang sama abang gue. Tapi cara lu jangan sekasar itu dong, Rokaya. Gue tahu bakal dilamar sama orang lain, gue buntingin duluan lu. Apa buluk? Hah? Hah? Kambing gua lu mau buntingin? Ya, saya mau buntingin kambing ngambang. Saya percuma jadi laki bang, hidup agak ada artinya. Tahu sendiri kan, saya diputusin pacar saya masih Rokaya bang. Itu, kalau air mata mau keluar dari mata, bukan ditetel. Terus air matanya nggak keluar, ya ada air di ember, apa salahnya sih? Kurang banyak, saya brok aja muka lu. Emang pun ninjo. Jadi orang mah buluk. Nih, gua malu punya adik lu sebenarnya. Lah timbang diputusin sama perempuan, makin nangis. Pecekil jahat. Nyari mantu orang lain, tambah kompromi lagi sama saya. Apa artinya hidup ini? Heh, pakai nangis, pakai membleh lagi lu. Lu dasar lu, kagak punya polo kali lu. Buluk, lu lelaki, bukannya banci. Apa dunia daun kelor? Perempuan apa satu? Menurut tahu si Kumis punya anak perempuan kan? Si Kumis punya. Nah, siapa namanya itu? Si Oni. Nah, iyalah ngapa jadi bingung. Nih duit 10.000 lu bawa ke sono. Maksudnya ngelamar anaknya Pak Kumis? Lah ngelamar apa 10.000? Beli kerupuk dapat 10.000. Ini buat apa? Nih kambing lu bawa, lu kawinin sama kambing si Kumis. Nah, nanti kan bunting. Saya bagaimana? Lah nunggu dia bunting dulu, lu mah. Kalau bunting, kalau kagak gimana? Ya lu buntingin, bodoh amat lo. Pegangin bang. Lah mau diapain? Mau buntingin. Daripada orang lain kita buntingin jadi masalah, mendingan kambing. Bener-bener lo. Iya, jarin. Bawa ke rumah kak. Bawa sono. Udah sinting kali lo. Bawa sono kawinin. Oke. Bawa ke sono. Gua injak-injak, gua injak-injak lu sih. Ah, bener-bener dah. Iya, gila lu. Kan saking aja adek lu. Rokaya, gua tahu lu dilamar sama si Samsul. Kena Samsul sama orang kaya, gua sama orang susah. Ternyata gua baru tahu lu cakep-cakep cewek matre lu. Sama bapak lu kecekil tuh. Yang gak boleh ngeliat duit, sama juga matre juga. Lu udah gila kali ya ngomong sama kambing. Iya kali, Pak. Ya emang gua gila. Ntar lama-lama lu kucekek. Gitu aja marah. Lu nggak usah mikirin gua mau gila mau kagak. Beras makan tuh. Kurang ajar. Berani sama ayah. Berani lah sama gue. Maaf, Po. Maaf. Orang cuma ngomong kayak gitu doang, marah. Ya, namanya kan udah minta maaf saya, Po. Lu kepret lu. Ya udah, Po. Namanya orang udah minta maaf, ya udah. Coba dikata gitu aja pakai marah. Segala pakai gua kepret lu. Udah gila kali dia. Biarin gua gila. Emang gua nyusahin lu. Ya gitu aja marah. Gua kepret lu. Gila. Terus, nah gitu. Nah, itu. Bener udah mau kawin kambing lu. Ini bang, ongkosnya bang. Nah, ya, gua ambil ya. Mudah-mudahan nih bang ya, kambing aja nih abis dikawinin sama bandot Bang Kumis. Ntar kalau beranak, anaknya pada ganteng-ganteng, gagah-gagah kayak Bang Kumis. Ujuk buset. Emang gue yang ngawin kambing lo? Ya, kali-kali aja mirip bang. Jadi mau disamain sama tampang gua. Benar Bang Kumis. Saya juga terima kasih. Nanti kalau nih kambing beranak, pasti anaknya saya kasih nama kayak Pak Kumis. Sama aja sama dia ngomong begitu. Makasih ya. Makasih ya. Iya, Ya. Kayak kambingnya. Pak Kumis. Pamit, makasih ya. Iya, iya. Bang Kumis, ya, ya, ya. Saya kambingnya. Iya, iya, iya. Lama banget lo kok ngeliat laki lo kayak gua. Bang. Ngapain lu, Buluk? Ya elah pakai ditanya mau ngapain, ya mau ngawin kambing. Sini bayar. Ya elah abang sama temen gak percaya amat sih. Bukan begitu, lu suka kabur ngomong dong enak. Cepetan. Itu kan dulu, sekarang lain dong. Ya, gua nggak percaya sini. Tuh. Nah begitu baru gua percaya. Ngomong, yang ngawinin kambing saya mana kambingnya? Itu. Buset, itu. Iya. Kambing apa kebo? Ya lu lihat apa? Buset, ini bisa mati kambing gua ketiban dia nih. Ya emang kambing bagus. Ayo cepetan. Lu berani nggak kira-kira? Ini lu gede no, pasang aja ya. Kambing mah jangan pakai ditanya. Ayo. Ayo, ayo. Tuh, ada pin, pengen tahu. Ayo, ayo, ya, ayo, ayo. Mulai naik, mulai naik. Mis, mulai naik. Ah, kena. Aduh, kena. Aduh, aduh, kena. Bagus dah, udah kena mah. Kira-kira beranaknya kapan nih? Ya kambing dikata cakep. Budek lo, beranaknya kapan?